kusiyana ndi azimayi amene ndakumana nawo. That's why ndinayimapo kuti ndimve story yawo kuti ndiyotani. Ndaona kuti olimbikira akuphunzitsa ana kuti ndi amenenso amalipirira mnyamata uja ali naye mwana wawo uja. We're still fighting khalidwe ozuza anthu okalamba kumalawi kuno anthu ambiri nkhani yankamwa anthu ambiri amakonda zimenezo. Mwina utengera pomwe uthenga wanu ngakhale otani kwa anthu amene akugwira ntchito limodzi ndi anthu okalamba ngati mayi aja. Apapaso mayi aja ali against anthu achichepere. Mwina nkutheka pali zina zimene amaphinjika nazo sana nene uthenga wanu ngakhale otani kwa anthu amene akuyandikana ndi anthu akulu. I think kwa anthu amene tili ndi azigogo athu tili ndi anthu kuti at least they are aged. Amafunika kuwapatsa chikondi. Chifukwa tikamati mfiti kuti ndoti makulera ukule idikire uzayinene kuti ndiwe mfiti. I think bweza atatidya kalekale. Ndi I think anthu akuluakulu amangosowa chikondi ndi support kuti amve kukondedwa. I think munthu ukamakula you want to feel loved. Ndeno mwina timakhala kuti tilibe nawo ntchito pamene pamatulukano mawu osiyana-siyana fiti achano ena amathangu asiya kumuzi kuja azivutika zimene zisali zinthu zabwino kwa makolo athu. There's this other lady Mai Mbambande. She's 25 or 26 years old, but she does take amatenga azimayi okalamba chonchi ana panopo atinga akwamangira nyumba. You know that gesture Bible it's clear on that one kunena kuti uzilemekeza atate wako ndi amako samangonena makolo athu amene atibereka amanenanso anthu amene ali akulu kuposa makolo ako olo amene ali akulu kuposa iweyo ndi amene tizalemekeza. Amati kuti masiku ako amoyo wako achuluke amene Mulungu iwana kutani anakupatsa. Kuti mufuna masiku ochuluka. Yeah, zikuoneka ngati kuti panopo mwina ngati tipite pena inokhala bonasi koma zikuoneka ngati pamudzi pano titokwangula kuno kwa Chazunda Market kwa amene matonera pa Times 360 Malawi. Ine dzina langa ndi Cheka Londa. Tingonena apo kuti mwayi wa lero unagwera wena kutheka somawa mwayi uzagweraso wena osiyana. Mulungu akadadalitse sayang'ana nkhope kapena zaka kapena dzina kuti iwe ndi yani ena adalitsikamo mkatimu kwa amene zaphonya mwina sidali lawo lero koma tsiku lina nkukhala lawo. Tinyamuka pano tipitanso malo ena kodi ndi kuti kumene tikupita zonsezi tikakumananso tikuwuzani kumene tigwere. Tithokoze kwambiri acheya amene anayendesa mwambo umene ukuti mbakhale bata mkatimo uli mwana. Ziwano omaliza kwa mai telefoni yampinga nje. Mawanga omaliza ndothokoza kuti no musiku lero mavenda angasika uno anda chisomo. Ndipo zimene pangazi apitirizo panga mesika ina aziyanda chisomo. Chabwino. Siku lero ndi imene mbona ambuya kudaliseni. Nafenso tikuti ambuya kudaliseni. Zikomo kwambiri. Chabwino. Tiyeni kwina David is ngone rais. So ndise kula banji galimo. Namakosa kula